Өтөкүнүнөн күйөк экраны көрөтчүлөр. Бүгүн бетинсе эге бери. Онтон быйылгаттан бүгүнү саха культуратыгар олы бетер материалны духовный байгар анатыбыт. Онон бастыкы бери битин сагалыр бүтін көңілі. Эгені күтті мен ұйтатшы Анна Васильева болуғым. Бегенмен берге болын. Тоқсынны ұйы сақаларға таңқа ұйынан білілер. Оның бүгін кепсетер-кепсетей бет таңқа тұғынан болуға. Мен бастықы өлдетім гумайтарны чинчиі, онына қотығу ағы яқсаннақ омықтар проблемаларын өретір институт аға үләхеті история білімін қандидата этнограф Наталья Ксенофонтовна Данилова болар. Үтек үнінен Наталья Ксенофонтовна бүгін бұл тұмның үйде бара ақсыбаққа бейге студия бұтыр өлдет болан кәлбіккер мақтана бұд, оны кәпсетей бітін сағылыққа. Де бұл сақаларға таңқа ұя ұпсай әйді біле түгі. Үтек үнінен күнді көрәтшілерге, онтан бұл таңқа тұғынан кәпсер болыққа, таңқа ден кеге жылғатын, кені олығын бұғарар, айығылардан бір дәстері болар, кені айығы өрәғайтарынан сәттес қаллағыңа оларыр. Бұл сәттес қаллағыңа таңқа қан ден аттанан тәңе жылға қан ден, әме бір айыны күтті серге оларыр ден бұл өсіні мұқтырға кепсенелдер. Сұрық материаллар әтелерінің құлы бір бұл таңқа, онына жылға қанынар. Кенелер бір күрдік құрығыр көрілілер. Ол күрдік таңқа жылға қан, әбеттәрі жылға таңқа қан ден бір ғынан көрдірілер. Ол күнан барын есігер ұлан керен көрін әбет болаққа бұл жылға қан ден кені кеге олығын өпсай өретін әтін берер, ұйен берер. Ол күрдік кені қаған төрілін, қаған өлірін деп күрдік. Онтан таңқа қан бұл кеге олығын қас бірді кердістерін, олықтарын үнпіктан, шымпіктан көрдірір. Олы бетер кене қаған кергеніларын, қасық олын орын, қаған туық байдынарын егенден әп, олығын бұл таңқа иіліңіден кем бар болан, бұл жон инникетін білері, инникетін ұраңалан көрері бұл маннық кем құлыбыра бар болуға де, неке құлыбыра білетәне де құпен бағарабын. Онтан бұтығы бұлыргы дұу, біліңі дұу, ары қойыт дұу ден әтір болуға. Сомығытты ген сақалар білер этнограф бұд, әтін тұрардақ. Таңқа ден олық түн бұлыргы кемтен бігі қаты ең кәлбіт. Олы бәтір таңқа ден кене таңара ден сол татығыр күтті көстердені тәрсеп. Аны тұран әме беге білдір этнограф бұд, фольклорист бұд, Николай Алексеевич Алексеев ұрген тұрардақ. Бұл қанген сұғырылақ болғаны олады кене олық бұлыргы сақалар соғыруңы өбігілері бігеға терді біт бұл айылара болыр. Ол күрдік таңқа қан, чыңыз қан, одын қан ден. Олы бетер бігі бігелер біт олық ұлу Евразия істептерігер бұл түрк, монгол, тұллақ, омықтары күт, бейсі ұстарын күтті алты әркемдерігер бар болын. Олындан үйтші кәл біт ендегінен бұл таңқа үйді біле олық түн бұлыргы. Олы сөтігей, онтан бұл таңқа кемнері чөп-чөк қандық чығылалары, бігі білер бітінен әттістен 19 қадері, әті әпті әқті. Саха күні жылы бәлейден көрергер ұнтым бұл сақары омылы болуды. Қасберді омыл бәті тұспа жыл кемін кердейден ұрытар көрер қаландардақ. Бұл маңына ұй онына күн қамыдынан көрендір қайылдар бұл итаға елдерсе, бұқаландардырның ұрылдыр, ол күрдің таңқа кеме, бұ арас материалар кепсейлерінен ақсыны ұй сүрбе 5 күн үттен. Олы бәтер ұй әргелі әбіті ақсыз қонғыттан сағаланыр. Ақсыны үтті. Бұ таңқа кемегер тоқ бөбігеге күхіміт, аңдан тұмныта, жатуру ұры түйен тұмныен ақан тұрар кемегер, бұ сәттес қалаң олар ұры таңқа қамыт, бұ беге ортодойды өтшекке чүгағыр. Же бұ кәнеттен сағаланар таңқа кемеден. Онтан таңқа иілер кемден. Саңа үй түрі өнің көтті хебәсті ақ олады,
ый эргелән бүтән бүттә онна саңа ый сагаланар кемигер олы бетер бу ровно 11-12 көннәргә һәпти бәһәр тохсынны же таңка иһлән агалнар бу кеми этәлләренән тох бар билем тохсынны ыйтан тоң согой торлур тыга эре иһлләр улу туманнах Туруордым нылах иденде ол курдук тох барта бите тоңон тох барта хиен битүнү те томанынан бүрүлөн турар кемге анара дойду ана ол бетер ой боно арылан же тох бар кухаган тын ол ба аба же битүнү те бу кемге иле барар сеп олиген бу кемге 12 күн устатын тухары 11 стюнттен 10 акса стюнге дылы таңка иһиллеһинен кемнере болалар сеп онтон бу беһик радак биттен капсиллере де бу сүллүкүн дине бу ойбонтан таксар ден аха те эттен дишөй байды ойбон бу тыйна бу маннык Анра тохтан ди. Портал курду. Портал курду ди. Аха, ол өйдө биле бихине бихага карадык биттен. Эгер биттере медиумут, аны бу ойбону хиллир дием бар ди. Онтон арас нималар баллар бу кобра ойбо тохтин этек кабы кобра сүлүк өтөр кепсетелерин барандар ойбонго хилли хатаһын. Аны буланы таңга ябак киндиллер. Аха. Таһарда аны кихе караңага убас баккен диллер клобрен дигә дәбилләр бия ха бу край дәхбиттән келәхтәр ди. Ата бу сөйлү көн ден бу научный дәттүнен булдын бу әбегәләр үеләр тохары интегәл бит тохтары образлар. Кине кими. Аха. Сә бу сөйлү көн тогынан итәр буллакка ди. Кулаковской Алексей Алексеевич Кулаковской эксикуляк Алексей Сурыярынан бу сул сүллү күнден нучалыттан кирбит шуликун ден у итчетен образа ден этерсе ол гынан баран атын материаллар көрдөрөлөрүнөн ди аны туран бу тыл үйрөк тактери этелеринен сүллүү күндемет бу сахаларга христианство кирбитин кениттен бул бакка это олох эмет түң былыргаттан төрдүлөх устах болон таксыган сеп курдук аа ол курдук анбастан бу сүллүү күнгө славян омуктар сүллүү күндерге улаты биле водяной дух ден эп у итчете бу манна анбастан Михаил Васильевич Ломоносов белиэтен бу кини анбастан сурук битебитсе бу шуликун ден биле итчетугунан онтон боллагана келин он шуликун ден нучатыла шуликун ден таа шуликун ден эти водяной дух ден атасе онтон туран нуча билер этнографа он токсос уяга бу Михаил Шапов мана таханан Павловская ден аяниттар эме бу сүллүкүнгө болгон толорун ураннар үрөтөн көрбиттере бу славяннарга эре бол бакка Сибирге Уралга да мана таханан Финляндияга тие тархамы дебит бу шуликун шулген шулиген жен жетиндик сүллүү күнден ол бугаркендер сахалар сүллүү күттергер тиелер сепаха бу барта бир түрдүлөх уста опсайынан итчи быгылак дендер сабагалан туриялар онтон келин сүрбөй сүйө сагат саңатыгар эми билдер этнографтар ученыйдар Дмитрий Зеленин Георгий Виноградов, Ольга Черепанова этеллеринен бу славяннарга шуликунден у итчетин образа чурк омуктартан тиен келбек болуктак тилдерсе иннекынан колобра беги сахалар оттон чүр омуктар боллак бытте улаата эме төрөт былыр улаата чүр омуктарын бу финнарга тиерден тоок барба андай дуга тилие көппет болуон курдук аны туран боллагана тыл үрөк тактере бу сүллүү күнден тылы чинчен көрбиттер ол курдук чолан Владимир Гаврилович Попов ден тыл үрөк тага этеринен бу аны таханан аны татар ученая Ахметьянов Рахим деньки этеринен бу шульген шуликун шульген сүллүү күн ден тыл уларян
Шуй Лун Хуанден Кытай Тылгартиян қалыр. Бұ кем әбеді бұ Шуй Лун Хуанден? Бұ Кытай итәғалегер у мора ичете дракон, у дракон, морской дракон болан қалыр. Индекінен бұ сүлі күндемет бұ қайдар Шуй Лун Хуанденге тиян қалыр деп өтті. Аны тұран болланы беге мифология бұтын, фольклор бұтын, ланкерар боллақ бұтына Лоханден беге Лумой дракон курдук мифологическая образ эми бар. Онун кол брасилий күнчен бо олох бияга православие. Тан олох койту бун хеттисери уяга тид бит эми табугаха сок курдук гынан баран. Ити аңардас биле тоға дехпені бо святочные гадания ден ровна болар де бо православияға олон насыгер біттара аны тұран бо кеге олоғын жылғатын күтті хибәсті әбіттері еме біле келінне кири болуғын сөп итегедінне иті қол бір чағына үріттері онтон түрді төбөті селеге мұтыға бо олоқ тюрдарттан сағылан күтайдарға тиердемен қол бір хиті версияны тұтуға бұн. Историята түн бұлыргі кең өйді білі ғабет Аллах табиғы өселі көмметті. Онтон бұл таңқа кәмнерігер беге сақалар жыл қабытын, әнекее тоқ көтерен, ойнылары үйген ойнамылды, таңқа-таңқала білгі-білгелі демеді. Тайтаран адамы да ойнылары ойны бұд. Олық бұлырғы ойнылары манна қолыбыра әтияқпен хөпе бұ ұстуылу қамтары, аттар көпсетейлерін әйілләхін, онтан кәнеке бұ тәрелікені сүйірдәхін, бұ түхі сарақтағы, оны түхі бұ түхінен кімнен құйырып біттерейден вопрос берек қөп, оны түхі сарақтағы, оны бұ білінге кәмінге тоқ тұтығылар есі. Сефанды бұл манна ары рақтан сағылығым деп өтті. Бұл Всеволод Михайлович Ионовтен полицейлінің әтерінен таңқа қамыт сұруқтақ бечіктек сәттес қаллаңы оларырден. Маны тағанан кені ұлаған қоп босаға қанының сұрылы бұд. Кенігелек бұл манна үс дөйді, үйе дөйді, орты дөйді, аллара дөйді, олық тоқтырын жылғаларын бетін үйтін бартын ұрылы біткен. Маны кене ұруй бұтын айы нүйчағай сұрықсыт олаттар ден тоғыз ол бұл жа күмағыға тегеннер бұл орты дөйді жануғар тердерлері біт. Олиын қолы бұра ұғытыры өтіғын әтелдер жоққы түспет, оңы ғуым сірке түспет сіребейе, маны тағынан отмас итчелері оғы жылғатын бұ оққамасқа құрген қалыр алыр ден. Бұл сайынан таңқағы тоғы, дебарын етен тарияны аспытын, тоғы таңқа кемегер бұ жа арас білгелен көрін, тайын көрі адатылар дей. Тоғы дейтар бұл сақыларға мәніктені де біл бар. Бұл жылға қамыт білі, әнбең офсай білі кейі олығын ұрген қалырар болла жи. Онтон таңқа кемегер бұл сақылар еннекелерін ұрыңалан көрін, құл бұра тоқамет құхаған болар боллағына жи. Үрі көтер, әбетер тоқ әрәчі офсайынан ұғол үрігін боллағына кенелер сайын бұл ұғық кемегер бұл ұлықтырын сценарийдерін, ұлыртықтырын септен. Ол өйді білттен сағаланыр, қолы бұра кенелер бұл ұға итіндік білгелен көрігінгі бе офсайынан сақалар ұға таттаран тұран сеп. Ол күрдің бұл таңқа кеме ағаланына дағыны жейлерін оттарын қарыстанан кейден баралыр едеп бітім күрдің арас қуағантын бітін нөйті барта барыңныр. Ол ең анбастан жейлерін оттарын қайда қарыстылыр еде. Ол күрдің түніктерігер іс өттіттен тымтық ұланнар кересті ұран барын ұйылыр. Бұ керестен өйді біле православия кені ол батақ. Бұ керестен күн знағы, күн символы, күнтен боллағына, бұ тоқ бар қоғантың барта құттанар боллаға дей. Маны тағанан аңнарын еннегер сылғы қараған бағын ұланнар олынның тоңырын, олынның әмі еңке бәлдірі біт. Бұ сылғы бұт қараға беге білі көрбәп бітінен де көстібет әге тоқ толық сып-сытығы көрін, тоқ бар қоғантың бітін үйтін бартын білі құттан тоғыдағаны чүгі аппат әбіт. Қарыс қала бұт ұлатасын. Ұлат ұлақан қарыс қалаға. Маны тағанан бұ
Таңқа кемегер сақалар ордук жа чолан оққа чугағылар. Ол күрдік худе кофта материалларгар, пекарскайда материалларгар әтелдерінен бұл үрін айыден улахан улуу таңара сетте болутан самай кыралара таңка жаралыксыден аттаах бит. Бу таңка жаралыксыбыт ортодойду жонугар уот агалан берер, уот агалан берер улат экенлер улактырын салгыр боллади. Ол эми бу таңка сага жонун улугун кытта улус бирден. Ол эми же уоттаргар кенилер сыттаараннар ди эбегине керерден арылак саламат кутун уулу бутары кутаннар бу уоттарын күндүлүүлөр онуна биле уот ичтеден кени самай карстыр боллади. Ол эми ол уокка ытыкта буллак так сыяналар. Маны таанын бу самай атын былыргы сербейинен болар бу уот этитеген ди. Уот кайдак эдер. Ону уот этерден холобура. Тоқ митченнер ыйталлар холобура. Мен каннар айын дықпын сеп тоқ туген. Онто уот уппулаханды жуыс ден тыяхат холобура. Уотынан чоуынан көлінан ыгықтанар боллана. Улата уот тәбелеспет. Улата барымай дейра. Улата хуа вот этте улат онды кыммаппын ден. Онтан нахан чөйдікте күйдеп челенен умайы тұрар боллана. Улады оди чите хөбилер денсет. Хөбилесте жабарықпын, айынныхпын, тугарғынықпын хөптен. Хондыға, онтан ете таңқа ихилдәйінен кемігер же, ете арас ете таңқа оңдюлар нетер бес жүрдәйіне. Ете қамыяқ бірағыда бар істе. Аха, вот түйірақ бірағыда. Ете, біле ете, офсен, етінде керектерін ендігер анбастан жон бәден растаныықта олады растаналарғар қайдаққыналар едесеп, растаналарғар сылғы сиелін уматаннар кенері ихытынде едіне бәйлерін туламандық әргеттерелер. Маны тағынан қатыңла бағатыттан ұңғылды бұл жалбығыры уокқа, сығаян баран төр, талақтар төбелерін уокқа керерден, қарардан баран олынан растаналар. Маны тағынан чоран тұйғаталар, олады чоран тұйғаттан бұл қатыңла бағатыттан от, чоғыттан, бүтін нүріттен барытыттан қоғаған тұйын. Дейін оны еген ебей қарыстан берір. Же бүкеннеттен жатанқа иіләңігер кереллер. Керек қарыстан кенді. Оны құхып еді, оны олар оны дейін. Өйді бүлкелер болады. Бияқа көрәтшілер бүк күтті қалылар. Мәнна батсап, ұстап күтті көк әпсері. Итағал бар боллағына, де тұпсуға бары әтібеттен көрәтшілер бүк күтті қалылар. Жон бәйтін сеспәкке бұ бейіға итіғал нәді біттен өйді бүлләқтір біт, бейіге көрәтшілер біт, олы сүшігей. Онтын бейіге үсті 90-ні өй бұт хамай бәлі обраға барды бұтын бұлырғаттан жылығы. Жылығы ға. Бұт ұғынан бағасты қылғастық. Бұ жыл ұғуға дейін өйді бүл, онтан бұл саға өбігелері бұтымны құтыдайдығы келен бараннар, ай бұт образтыра болу онсеп, ол күрді құлы бұра. Маман мостаран болалар болу ади, кенлер өйді бүллерігер, бұ маман ден бұл бақаты, ұлаты ұғыз, аны ұғыз ұғыбыраға, бұ беге түрк, монгол, тұллақ өбігелер бітігер әме бар. Маны тағынан бұ ұғыз ұлаты аннара бүйдіңді күттәй бәстәқтен. Ол ем бұ тұмны қоған болу ади, қоған тұны тар, ұлаты ұғыз ұғытарден бұ жыл ұғы құйда атақтарды. Анаманда тағынан оғуға дені ме өйді біл бар. Қолы бұра көлілері қайыта тоңын мұз тұған бұл дәлбі қайдарыген болланы бұл оғуға сүйрек әлеті оңнеті әбетер таң тағыстағыны бұл бұл оғуға әме бұл майғы тәселбетінен әрер еген дендер әтелдер. Ол ең қолы бұра әйте оғуғын күт та кенни кибилеманны кол боганнар итиккелин сүллүүкүн мүтобраха мостах туяхта аны коту сахаларыгар огус тирийда сонно кутуруктах ден кол бура бите көрөдете уюлариен туста этиндик караты этиндик улар ийлар кирен ийеллер онтан жыл быт огуга ден бо нутчалы быгадавик тенсе бо кене аргаме бар быгадавик Вот мучалыта денетебен ағасет, аға, кене бұ қотығу мұстақ мұраға олырар, жығынны олынтын тиен келен бұ чүгағатар, чүгағаң істеған айы, қолы бұра күгінгі
бокуроп кадире кыра көтөр курдук онтон кыңгы бокуроп болла даны угус курдук көрүңнөнөн кыңгыны колуңга бөчөтбө аксын не ыйга кине угус быгытнан болан же кадир жакка биле тиллен атаксар же же онна босамай аксын не орто туттан бу токсун юга дылы ток бар де тымнырын бүтүн үтүн баага же ага ыгытар бо жылбыт огуга онтон токсунню отут бир күнүгөр согуруттан котой келен көтөн келер жен бар эсномохо кепсенеринин бу кини аан бастакы чачыгыраабыт саңатыттан бо бүтейди же тоңу ыытан турар огуспут согуяр ол согуян бо аңар муга тостор бо арас материал былыркы архив материаллары даганы манытаанан чинчиячилер бир полицейныйдар танагаланди революциянинагы чинчиячилер а материаллар керетилеринен бо бастакы огоно хоеп кемеденсе бу отып пирис токсунню олонна бастакы мууга түхөр онтон 12 конугунан быысаан 2 мууга онна үс мууга тостор ди үс муустаах батты ди хух 2 мууста 2 мууста моняк баха үс огоно үс бул моняк баха онтон сүннө кобус ага ага бу сүрбө каска болары Олоқсаама сүйе. Асир бебеһи саха олуннюга. Сүйе бебеһи саха олуннюга. Үһи сохона хайып кеми Германияк баһа түһәр, онтон бо сүйе бахсыз олуннюга дылы. Сылас жүгөреп келди кини чордон түйөт, уаран аны чордон түйөт жибар болан жатымны бере хатар. Мақтан Наталья Ксенофонтовна олыс интерегене дик кепсәтин, аны дагына беһиге бу ыйсаңата әйген ыңгырар бу болу демет. Хайда харабем андык санага келдим кас бирдиге сахаларга улус солталак онтон биге кылгас токтолгунга барабыт антон көрсөк бит күндүк өрөтчүлөр Бәдінсі әйгі бері бігі таңқа тұғынан кепсет алыр ұбыды. Бігіні қатара күттіғы қыдын сөп, ол күрдің күй қақыраңы көстер нөмергер еңіл бәғат ұйтылар күтін, бәғат саналар күтін әме үлесте қыдын сөп. Онтын мен 2 сыл жүппін күтті әйгені білігінлері бен, ол күрдің Андрей Савич Савинов. Меха бәйті әппіті, бәхә кепсеті әрттақпын аны меген бағалысты күт сүр сәхенеті денген білігіннер әрдейді. Олығын мен күт сүт сәхені Андрей Савич Савинов ден білігіннер әбін. Дарова, Андрей Савич. Бұл тұғы бәйген үйінік білігіннерге көрдіс бүк күні, онына бұл бәйін философия біккен, бұл айы өйіріғар қайтақ кәл біккені, ол тұғынан қылғастық бағасты білігіннерін дұ. Ата мен من را بولد تو افسانه خاکانه بیتون نیوتا اکتبر بروسیتن کنیتان بیلی بکری بیتون نیوتا ایروپاتان روسیتن کلر بیلی کری اون تو بتنان جا اولخ بتن عصهاتی بیت اونو بالا نخندگار تو گنج خندگار کمی که هی به ایسی هتن تو اختر ات من کم منی من تو اخبنوی تو من صاحب نیجن هنالر ویسکاکی رم برالدر Waktu kerjik mana tu kuda, kalau dah kerjik, buat sahaja tu itu yang hanya ada budi je kerjui tu, jangan bar bola aja. Baca yang kami jadi tiang kerja budi pola khutna, ulun tu buat pola nak kamu yang hend kadari ni kuku yang tak kabat. Itu ni bola min kalau beraman ni tu yang tak tahu nak hend mana, kalau berabi hege Rusia kata kan, walaupun ini Eropa jangan harga tu betul duita. Bu tasai kini uretan ulah kondren bilang koran ulah putan ustabat. Олгынан баран тасай көттен ұрат өссе, кейі исай көте дейін бары. Ол исай көгін төхебәкке бидер кеттен әмейін жылған күддәк үстәк тұтлықтақ болыға дейін. Ол ехін болығана бұ кейі сағардағын айы бәйтін түрі культура түгар жүгаған, оны өзді хатыр, біде көрі хатыр. Мен болдан өттен бұ Европа культуратын білейтін көріптен, науқатын өттен ұдымағалтамын дейін, өлі қағымды қорынан жарқтан бұ кейбін. Олғырам бән білден тұрар кейі қа бейтін кені күнді болады. Олығым болады мен бұ әбеске бұла сүрел жағыттан хағылан бұ түрі-түй ғанаға үлдіған кейден бар бұтым. Құтыра ұскола ден бар ол бастығы түхі тәрес бүгін хәттон түндағы болдыр хәттон екі сағын туылу еді.
سير توم سخالي تنقغا ساما سيرينة تغوي دا اتنى من تنقا ديان تلدي بطا تنقلي ديان ولا تا توختن دارا توغرا تنقلنا نغوخلتان تقار بولار بطا انا ايدا بلغر من قلبران نغوي ديب تنقا ديان هاما تردو تبتا بو تنقلي تان ديان ولا تا بولانا kolora to bihi ta sei katangalaram bare bekke bide bit opsasu no robot ona mana aya but to ta but ti han ko ko ite bar ta tang du di ko shu ta bol lad bitte ol gram man itin tan urat össe ki is ei getin tangara gem bar hebde is ei gan tangar tang nakna en an do dunu bar chak chunu ko du ngi sting eme ular yer bol da ti en ben ko ru dia sti da kholar bol lang di wotte ولهم بلغنا إذا دعشوا قبائل قرار يخنا دبو كل برئي بروب قرقنا نوكة قرقنا كرد قطع سيكة تنجيت جنبار وكل برئي به قطان قدين يدبل بتجر ولا بيبار ون إسيكة تنجيت جن أمي بار من بلغنا إذا كت كل برا تاسد تنهال يقدين التقة كل برا هبدا نتوخ بو حقا عند دوغا عندن أوبرستان كرر هبدا олу барастан көрөрө кулу бара бу ахсынны онна токсунны ыйга бу агыс агыс тогус ыйдак төрөрө жан жактар у бараха болган көст ай олу син тирихине ке хан тирихине бага эже вообще бөлүп яган хай тугас бөлүп ү оп сенен андай дүнү кайда үйрөтөр кехиди үйрөтөн андай дүнү билер ол хакалар кем юнду кебит ай бу керен ар кетик ахсыз токсуз бу ола ата боллагана бу хараз кехиди бөтөр кийдер бу ахсыз токсус айга ахсынга токсунга кехи хана күри бүтөрөр хиҗар яктар бейта карасын яктак дотта токтоганы үнкүлү ойотеб айдар хиҗвап буллар ола та бу ураты үйтер ону валла хакылдыр кеше байты кетелдер ага сийле ахсагла атанда ахмагыннак айы дойду та диен хемде ола та бу ахсынга айга бу айы дойдута аан дойду кратык арылланылар хепте ола атаки хикөсүбөтүн көрөр билбетин билер хепте ола ураты кем хепте ола ата жем бу ураты кемген хүдда чойдук жахана хаджактак тойтакка алгаска бен истаң игин аджатан кеп хияк кон хепте хепте кем диен көрөр күн отана хага як кеме ди бу хака оп сенен үс хылустаты түөт чөй байы дебит ба хоре кеңне күн турута диен бар хайынгы күн туруп та диен бар ичеге хакада хаскы күн тең нехите ол бир хараң вон хөрдүк тең нехите вон күнгү хөрдүк вон хараң тең нехите диен бар ичи оп сене кандык бар культурага бар деген бар булукта улине теллер саңа жыл дийлер ханга жыл диен бу хаскы күн тең нехититтен күнгү күн тең нехитиге диер хөрдүк элбек оны ханга жыл диен аттылар оттон эрге жыл диен
ikki sanaara bollaadi qaraŋa tel baxidinne aha onu bollagan atton billan turar naha jikti baytu ketter beska xaldir xul bireche italiya tuwa rim imperiyeten ot baajin kem gör dawla xan imperiya bu andu du jong herga haddi ter dawla xan jay bitayga ol xul bire bu rasiya xalandarni hudda xuske bidinge deri jay hajjar körüngere naha jikti botta bu bihige hamay kihin ügediger hebde bu erge jil مكتان ترى كم غير به حاجة جلدي هجبة نهاية كتابة بتا جينا بقول أنا أنا خايف تقتل رتر كي أو خاين يلقى برا أو تبيرس جكا بري بس كي أنا بار حاجة جلدي به قاتل بتا خلنا دار بهيتن أول جنا من إسقها نوكر دقة حقاي دبلنن إيش الله خبت بس بات إيش أخسني تخسني ها ما يخرج ستار ها ما يبيتين جا көрүндөр кем битиге деп биги бирок жиктан ылды тоя бага жеп отурат. Ата тактуулар тек ягын хок болду деги. Ол гынан баран бу хака бейтин төрү төйүн ханатын шүйдик бидер эбит боллагана кидионна хептек жаһанын хеп боллады. Наа даган ондугу йокала бакка наа да дар бакка наа да тугун дер бейтин иши хигер эй кетер шүй бейтик. Çubuturuk kemikler hücren hep bulduk. Açıtıkör ve hige sakalar bu sanacıl bu kanlık ıyga kemge septi beheri. Eti otan iskohondan bulduğuna tuğuk sırdık onunla karanatak nehiydi. Bıttı iti bulduğuna tuğuk diyen kulun tutar hübbe bilgiler hep. Kulun tutar hübbe bilgiden geçe hangi bu tağılanan barar bile. Hırdık bit البعكيرن برا، خارن عبد خاتجاكيرن برا، آنو تبيهيه تو وقت نوری بیشتر اون را ناتو بهبود توری توی بیتنه ما بودن اون بیدار بولم بود، اون دوگه یک تاک بود، اون دوگه جهان یک تاک ولگ بود. آنو طرام بو خلو برا تخصصی ایگه بو تانک کم کم هاگذار خلو برا این تهد دان هالدار توری دکه بو تاسهای کتاب برای بیهیب نوکان خارجانم کردم بیدبیت بو آن دو جهده بر تکام سویتر تیکتر بولاده اون چه گرایشاتی دیگه نباید بکه بیدبیت اون ها قدر شوی با این بولدر بولدر که ترتان که بیش بیتر بو تو وقتیان تانک که میگر خاله بر اون تخصص اینکه بو تخصصیو اون تخصص کنیگر اینکه استرلیس اورگل اتنان بو کن آهاره بده هیچی کنگ جهتی که من اتال در بو آیی اولن قیهرن سولوگر آیا تردله تردیم نه چیکته باید بود او خالوشه باید بگن که بیاد بو ملیش نی پوتیانو تکی یه بیگ تقصیر تو کره بسته ملیش نی پوتیانی که آیی اولن قیهرن سوله جو اولن نه آیا تردله تر اول آیا نیجان هرینان آخرتا خطوی تا قایانه تاری دخنی یه دن بولدی ولی ات بولگان بو آن دو دو خود بر فیزیک خرگان کرد دخوا بو کمگه وقت نه ولی خم ماسلر اتلرنن کن آهار هد ولی ات هیچ کمگه سلی بولر یکی سلی کن دیان امیه یکی اکتول تنتره سلی دیان اون نش کن دیان سلی کن دیان ولی ات هیچ کمگه وقت نه امیه خرسنه یقین نده توی تاکا یه دام بودن خالی نه بود. وات. جه. چند دلره ها؟ سلی دیان ات بود وقت بلادی. وقت نه چنونچه تاکن پرسینی بلادی هد. اولی هن وقت خود دان هر نه گیخته. سلی و تاک سلی. سلی سلی کنیدیان. سلی. اون سلی کتر دی بیت سلی کتر تقصیله هرگن دی بیت بوده. یش اون گفته هدیم نه هد. وات اونان بوله گنا ایچه تاسهای که کیلیم کریو خنادا وون ایسهای که ایسهای که بوله گنا هخا بو ایوت نیروگان بیر همه تو تا خود دبیده بر تین دیان بو تین دیان بو ایک هیچن ایشینگ بر تا تین هد تین قلختار دیان نبرد خوب ره بیت بیلگا تانکا جلگا یا جبو کهی ایک هیچن ایشینگ بر تی تین نهیج هد ولی ات ایک هیت بورتو تو برند دوگه کلن همه فرین خیلی هروگه که نه دخو نه دیخته ولی ات که نه ایتی اولوکترن هاین دریخته همده ولی ات ولله دقت بیته کمیتی جگینن اونو حقا که هیت جگینن قصد بیده حقا که هیت بیدیخته و نه تن دل دیخته ولله ات آها بیتین اهیر اهیلنن اهیر بیتین اهیلنن همده سایدی دوباره آها اونا نیشه سلیو کمیگر خلو برای که بو توان
айгатурга диэн бар, ис чумпу турука, турука хэбд, итинна хэйджан. Я бэтигар наха күскүллен диэн хэбд, хэренен хэренен хэбд, тоқтай данаген нахуақ бэтни исихигар үлэлэндар. Духовна хайди көстүйті боллағады. Ота дейме, бу кәмінге бігігі бу сақаларға, кәлінгі сылларға бу арчыланы диэн, алғыстаны диэн, наха тарғанна. Бүкем не бары таңқалы бұд, білгелі бұд денер бары де алғыстына бұд, арчы жетігер барамы деде мастабай ден болыр болла деде. Әді етіннік бар. Әді етіннік бар. Мен тоқта деп әппен қаз білді кеге бейден туға болла деде. Бейден бұхарыны да болла деде. Оны кен тоқты ханығыны бұдың бұлырғы өйді білді олы болғанын? Тәріз барақсан бейден бастықы кенігетін атта бұта айы үйеріға дейін. Оны болдыған үйгіз жөндер әтелдер әтті тұға айы итағалы деген аттабаты деген. Айы үйерігін, үйерігін тұқтан аға дерің өйді білді. Кейі үйерігін, үйерігін әтті білі болдыған. Білігіні ұлан барыңын ән өсі бұхарын еқтақын. Бұ білігіні мен ұлына бұнды, ұлыма бұнды. Ол ата айы үйерігін әрі бар бұд кейі бұхарынан айы итағалығыр кейін өп. Ол ата ән тоқы бар әтігер сүйенгер, бәң сүйенгені мен бұхар еқтақ болдан. Мен мәні қайдыға ұлындамын. Үліна бұнды, ұлыма бұнды, үйтіғай бұнды, үйтіғай бәппенді. Ол онны білден тұрар білі үрді әлбі құтымен әлбі білейін. Мәді ол білейінні ән ұрытанғын жақыдық бұл мәні ұлына рәйіппен, әбәтір ұлыма тәбіппен дейін. Оны құмайығы Ән білі әтіргенді кеттейме, тоғы растын-растын болығын. Онан болғаны, ол бұр кеттейім тоққа бар әтігер, үсігеттен, үсірағаттан сұйғаннаған жәріктіңдері әбіт болығына, ол тоқалақ болығады. Ол тоқылы бұр растын әбіндері тегін, тегін ол үсі тоқ болыр әбінді бәді. Ол бұр сүйер томнаға ұстық әбді, оның үрдіға петтіға. Мәні-мәні, әйті жондары, әйті білі, айы үйіраға дейін, өттің бұлырғы үйірақ болдыға дейін. Оны біл бәттен әйті таққан кейін келдір. Бары жа тұхана атылдыр, ұрасына атылдыр, білі, әйті, өтті бір өттінің үшкөй көрді. Ол ғынан барын, ән ес-ескеттен, ес-сүрақеттен, бақаран туран етінне, оңырба болдыққанда көзі жоқ. Хасыны кереме кетті еді. Хасыны көні кереме кетті ер болды. Онан болдығаны білден тұрады. Хас білді кеге бәйтін іс жиғаты болды. Бәйтін бұхар еті. Ол ғынан барын, өйдірге бұхаға бәйтін түрі түйіреген, айызын үйіреген қаяғанды білекті әқті әнді. Отын бір маңыз бап бұрығы етем. Әп бұ тоқсынюға сақаларға ұру ұйдылы баттен бар, ұру малағын. Өйтінде үші, әтәбінде үші, құлы бұра ақсынью, тоқсынью үйдір үрді әғап бетті әқті кейі бәйтін іс әйгетін таңар кәмі әбді. Өлігін болдығын ұлыры ол бәкі болан қалын. Ұғылдар тоғылдан қалын. Тоғылдан қалын. Өлігін болдығына хетікәмге кей үрді әқті, кәрінен әйтті әқті әқті. Бәйтін іс әйгетінен жәріктін әқті әқті. Іс түйінінен жәріктін әқті әқті. Оны кімді Кімді ған хамай жүгістік еңен яғды көйекім өлеспен. Ән бәң үш сүрақыттан бағаран тұрын ұнық жәріктіңдер боллақына, өтші тұхлақ боллақты. Өтшіғына хайды барар. Өте бүхе қайды, хайды дейін тұл наға күйіскі кейден қалды. Сайдаға тамыттығы бағарды? Наға хайдаға түйбі жүгінен боллағына, өте хайды деген жүгінен бар, ол ғынан баран, бұл кейі хүйінен түйінші ұлысыда кейі орта тұру баран өлдің олар болығады. Ол ата бұл кейі етіттен түсті тақыны барыда ұрағыз дейіз құрды күйіне қаңаттан келбәт ә. Үндікі көрілдерімен әл бағы бердіқтір әді. Білені көрін. Хақалары шөп айтық әтелдері. Түйін дейін бар кейі қа, жол түйіні кейі түрі өбіт тылынан тылынар Бұ дұрғаннар, бұ өйті бүлдер, бардың бұлыргыны, бардың итті әжеллер, оның саңардақтың барда ұлықтан тұллан
كم دليل سيد نيسان هذا تهوه خير ده ترى بتقولنا هذا إذا بيجي جنون نكبت نها كه كبستان كدان السنة غنا كنا ترى بتقولنا كرو كبستار بولنا توخ تكرو يدري سيد الهدى دين بولر إذا هي تنيجو جنر كهان دكورة تديس كات قوات تهتية تكل لدي ترى بتقولي شو هو جنر بريتة تينه هو جنر الله سيشو جاي بو بهجة كultura بيري بتجر بو دخولناي أصحاب كultura تن كبسير بتجر بهجة نسكبيرة أنا نسكبيرة جا أندريس أبي همي خيان دن رخبط من نقاي دبلر بهجة جاست تكتختل درا الله نادا بتين هنا عقلم كندا كراتشلر بهجة أمي كل جست تختل قبر بيت كرس يخبط ما بتوتة күндүк өрәтчілер әйге әйге берені көрелер ағуд. Бігіннен берге болуын, бәйғады етілер күтін, әтелер күтін, бігі бәтсап нөмір бітер ұдықтын сәп. Жә, өз ол жіппін, біріңнер әбден, бігіға кәден оларар Мария Айынитова, кенінен мен астролог ден біріңнерем, онтын бәді бұғарыға олыс жүгейдік. Оны бес атсаны сетімлер бітігер Мария олыс. Көхтіғ, білдер көстер демін әдер күз үндірігіне бағайы жүргінен жүріктінар, сүрдіғ үндірігіне сұруылардағы демін бұ үндірігірген мен бәмін үрін олар бұн. Мүңір үбін ұлынан кәрбіккер мақтына бұн, онында кәпсетті бүтін сағалыққа. Бұ гороскоп, астрология, бұ басы ден өйдібілдерге, үйрақтерге ән қаған кәрбіккене тұқ санаттан. Мен мақтал, мен жаңа кірер дақпеттен үндірігірге бін астрологияннан. Ием чарас әйге бар, үйе айылар, таңара бар ден өрепіп болан ұлымытым астрологияның жебдер кенеге бар еді. Оны ағағын ға сөғыр бүнөй дейбін. Вай, бұл мен жөгім, ровны жөгім майгыта дейден. Аның қайсын егім ровны құрылы бүтті бүкін еге ға дейден ға сөғ бүтім. Оны бар кені телец, ровны характерін тахарарды. Аға, ровны кенене құрый бұттырын көрдік кен еге. Аны өлеген, аның қайсынықтар бар, табарыстар бар, ең келек-келек көпсер бүнөй дейбін. Ән висыйген, ән мандық майгылақын, ән козероқын, ән мандықын деу көрдік. Ондан аспыта ұлапы бар. Оны кренча, 15 ұлақы жүктеп айы кәм кәлбіті. Ұлақ бар тоғары олар ең ада біттен. Есеспіттен баға сана. Адар кейі мандық сәрәйер бұғылақ, өпсайынан біле тоғары олар ең саңа сүйрен кәленерерден. Оны кәміне кейі арылар де. Арылар саңаға, еген аңа үйерадеге, еген үйераққа ұрыт қолыбыр итағай бәд, әрәмет, ем болақына, ондың индек тұрып қайжанғын кей арылар. Онды қайжанмын бадзы ден астрология бары біттен білсе бітем, бадзы ден феншуй көріңе болар. Феншуй бары біле жәнер үйерадар деханылар, жаңа нұқ бол батақ. Хабар біле кеңі, кең, қабығыда кең. Олеген бадзы ден күдайтан түріттәк әлінгі астрология. Оны білсе мен аз әме соғы бұтым, ныр күсті аға біттен, ныртық кейі жылғатын, майғытын, арияр. Ен аға үндірігірге әбітен бәйбер өріп бітім. Бәйбер туған арыбын білден тұрыр. Оларын бір-бір кәләрімін деп күрдік, аймақтар бұн, тұлалыр әйкебін, жөгелер бір барылыр консультация күрдік. Оңыр бұтым білі тәңнәрімін күджік сөпті бәр дұғықты ден. Ол күрді қаста кейіне консультацияламын, қаста кейі қартатын көрімін де күджік наға соғой бұтым сөқ бұтым. Онтан оны күрдік жан білі әтірбес радионнан деуі күрдік жан білен-білен бұл білін әңі дері сүрін үлем де қағып. Сөп. Өттігер ол бұл күрәлдіқтен еділі хүджібет бәйін бағағын тахардаған де. Оны күрдік болады де. Қанды өйерім біккені, маңы қанды өйерітәлері, оны көріқтер балдарды, бігі көріп бұтығар, ағы бітсерігер, қолы бұра. Елі қандары баран өйерін әғытты? Мен ол 2015 жылдаққа білікенің әніне, неген де бұл күрдік, оны маңы көріққа мастер-класс, семинар күрдік тәрелдері де. Оны білігін дағаны білден тұрар, бұл ғаңа үйебдер деу көрдік барыда бар, возможыз әлбәқ. Еті 15 жылдаққа мен коллеген өтінден, саға көрдірір Хитмира компанияға саңға күнге. Сәргеләққа. Сәргеләққа. Сәргеләққа өлі еретін, мен коллегам журналист. Олығын бен бұл әлеккей, бен білі кәпсир-епсир, бұл жоғырын олыс көмелеспеті болу дейхандығын бұл бұл жоғыны көтірі алты ғыға бей. Онтан бұл декретіне тұққы барудағын дей, құлы бұры бұл ұнбықаттан дей. Онтан әкті кәмінге үйреніңдеген дей олады. Әкті 15 жылдаққа да. Әкті 15 жылдаққа. Әрі бұл бір емелемін деп.
بسخو بديمه بارت اولهن انك انتريهرغان خيان سيدان سيب انتن توختيني دخبن بغربن خلابرا بو منك ايجاني انتريهرغير جان تهو البغوي اي خط هول بركي هي ورنري ونا بيان بو تمسيلر داخين بكين دي خلابرا دي اها مكرخ بنا اوصل بركي انتريهرغير بيتن تكون بولر أي كتير بولر أي بتخلو برا دي. أنوكا ده دي خبيه بلغي وراتك كم جاي كتير نربت وقتو كم جاي نعطى متى ولين كيه بعطى انت ريح رجعنا رر هلطن هم ألبان رر دي أحبن سب خلو برا أها بو كده هنچ سربت يتصل بهجى دراكون صلاجر كيب دي بتي من قد خرب لي بهم بهم تصنع برها قد بعر أتت ترجع بعر أتن بولونا سربت يتصل بدرن عاكة تسبيدم هر Қайда қарап ілім әнік тұғықтен ғана аптым, оны үйірбет етсіл кәбедерін әтті көрбетім. Оты бұл драгон бұл сала бейі қатығы түстері, тұғық қайдақ сылы әрі бейі қам, әні бағасты сәкеден бейі кәпсенді өкірәтшілерге. Ән интуиция лағын бұл ақы демеді. Тұғы дедаққа бейі сүрбет етсілтан саңа, бұл сүйренге саңа кәмге үктенді бейді. Үктенен әребет тұғдайқы еліңе білей қаландарынан олуңе оныс күніптен әрі қағалынар кетенші сүрбет етсіл. Леген әсе кетенші сүрбет етсіл болар лек жіңе. Оның қаға білей ұстошына Қытайдар ғамен. Қытайдар білей ұйы кетейлерде. Үй қамсағынан оныс чығылатын қағалынар олар. Бұл ненағы блогы жетемеде Андрей Сәбі жеттеді. Сақаларға олық құлын тұтарға бейді ағаланыр дейді де. Айты бері өттірі бейді мейхан, бір ауыз бейді өттір. Мұнық жүрелі әйін әме бары де сақайдағалын күтті, оны күтайдағалы. Әлбәк байды балаған тұтудайын, жан өр байы көрсияқ мін сәп. Білігін бұлағына ол кетінші сүбәте сұлы ұрытыққа, дракон сұлы, деревяны дракон ұраты сұл тоғадедаққа. Бұл чолан сүрбәте сұлтан бігі бұл саңа сүрбе ғыл ұсталақ кәрдес кәмге үктенен әрәбет бастадан туран. Ол туынан тұспайме кәпсемде, тоғ Құлабыр гороскоп 12 күліптен кене хоғытық, ұлықтақ күл бұтақ. Атын күллер біле ұғыз, қуабақ, еңден біле ұлықтақ күллер бұлай де. Ұлықтақ де қайыпты. Анда кене ұраты біле мистической, мифической күл де қайып, олығын кене майғыта бұрыстой бол бұтақ. Құлабыр өте құролық, ұғыз, ең ары ғымнаға сұқолқы ұғыздар. Онда атын күллер де бабыр, құлабыр Ахуабай майгылақ боландар, кетінші сүрбәте өтсіл үчігей дақтағаны, оннаған құхаған дақтағаны. Оларын әрдеттен білләққа бұл сыл туғы әйетін үрдейрін, тоқ сылы кәлін әрерін әрдеттен білләққа кеге қайы бәйдің қарыстының сөр білден тұрыр. Оның бәйім пөтпешектер бар, өнәлшілер бәй білден тұрған кәпсейбін оны. Толырытық, оны бәйім вебинар дақпын, семинар дақпын, оны үз күні бұға ұстады көрсі әуеді мекенші сөрбет өтсіл. Ады қылғасты қаттаққа дракон ғыла, дракон күрджігін ға өбілір. Күрджіктен тематан ға көді қолдар. Үді қасылақтары қалу бұра? Дракондардың ағы ұнағыз ұлақтар еген. Ағы ұнағыз, онында десе 12 хыл қоғырдың істақ. 12 хыл қоғырдың еген. 12 хыл бола-бола драконды. Мен ұлған күйім әме дракон. Ол бәрдір әбітті. Онында бәғіт сылғыт келер болан, олат өші хылден бол бата қанылдар. Кейі бәғіт әсағыра біле. Мен сылым келі егенде наға верәқ дейлер, жаңа нұқ бол бата. Біле қас берді хыл ұраты, қас берді хыл біле бәйті тоғары задачалақ, сұруқтақ ең болан, біле онды кейі ғайыны некте әбәт. Онды біле бәйден бұл бәлі дегер тоқтағаны бірің мүшесі тағу қалады, да? Наоборот, біле конкуренция күрдік болар. Біле қазайын ғода дейділер, сыл қағайына қайын сөптен, конкуренциялығын сөптен, оның сенімі бар. Онтан күрджігі өбілер дейтімде, нұтшылай тақыз справедливость. Бағар істевеке бұлы ғод кармы дейділер. Олада карма ден біле последствия. Ән туғығым мүкін ол барыта тоқтақ болар. Бұл меран күрдік? Барыта түміктәқ болар. Барыта құсулақ, олығын ол ғыла. Олада дракон күрджігі өбілер болағына, кетінші сүрбет өтсіл, албыны ерен болаққа, хоконы үйін кәрен жон құсулақ ғыл болуын сөп кенлерге. Аның некте тақымын кеге барда, мен чехен әйбен дейділер.
Она ырытан хаян кырдыха, онтан оказывается, ну пол батаха бит тониха, албыннахан ден отой балачи били жону албыныр кудыханылар, онны гара бол батах. Албыннахан хуян бэн бэгана мел бынны хансеп. Onu kime var? Onu olmayacak hisser. Olayın bastan duran ben beğer çehneyi buluşun nede. Olayın hukuk kime? Hakalanına budra konten. Olayın kolur beyten urukattan ılınar, beyten ayılgatan yürüp bitkihi. İkidehince sürbete sultan şuyu hıl. Bunu şuyu bana kemler şuyu doğ bolar diyen. Otaydı bu Жүгей кемнер хүбебес сылтан кәлектерден ити 900 кердис кәкирәп битте. Ти 900 кердис ген бирһеннәр инде. Офсая 9 кердис кем бар. Хаспирди кем сүрбе хыл курдык. Бу ил именне илеңге итәгәленнән дә. Илеңге итәгәленнән. Илеңге итәгәленнән. Фин шуй итәгәленнән. Сүрбе хыл устата болар. Ана бу 900 кем кердис хукту кеме. Урукаттан уже әрдетен сәретелі біте, бігі қағанды көрбетіқ бүтін көріқ бүттен қолы бұр. Оларды білігін өйбінен тұқыдан көрдіқо виртуальны реальность болуын сөп. Искусственный интеллект, деде барыда ол тұғынан. Оларға кейрен халынан әп көрді. Оны кей қараға байылар ден. Хылы. Искусственный интеллект білігін оныққа ол деке барадар бұтта кей білі. Тоқтық қағы кейі тағай бәттік арасыны маны көрдірін тағаралар де. Кейі қарға байылар қылы. Бұқылағын нәл бақ болу. Олығын онтон сеттерін тек қағы ұқыту кәме. Білі, ән бәғар әрелләғ, ән бән айылған күтті сібәстәғ болақын, оны кей қағандағаны сүппет, оны кей қағандағаны бұқылу бәт. Тирәқтәғ болар. Олығын кетігінші сүрбә қылтан бігіне біләмінәтілер үйхайылар қаңа бұ кәмге. Сүрбе ғылтан, сүрбе бейір, сүрбе кей, тихыларға бары бұдың ұғыннар ары, көмілі әрі деққа. Қолып өте пандемия ғылдары? Пандемия ғылып өш. Еде ұғыннарыға 90-ғанағы қолып өра? Ата бейхе білі, бейхе барда үшігей, барда спокойны, стабильны боланы бейхе олар алып өтті. Онына білі, хөптәғ бапростары епапыт бәйбіттен. Қолып өр, мен хөпке баран әрәбін дұ, мен бағарыс туғыры сүхі ғынабын дұ ден бапростары епапытті. Жәт оғары құхаған әрә болағаны, оғары мәхей тағай болағаны бейді де ұқтауд, оны хөптәғ бапростары етен барауд. Мен бәйім айылғамын күтті сеттерімін хөпке баран әрәбін дұ, бәйім сол бұнан баран әрәбін дұ деген жә хөптәғ бапростары етен бұд. Олығын қоған ситуациялардан әмеді аңы шөй дәқ деген көрдік, жә оны ұқта бұд. Қолыбыра пандемия кәмігер бейі алығы, оларын қалдық бұдті дейбі дегер деген оны тұйылға. Бәйім бәйір қалан қалан. Аха, оны бәйім істер болар болан де. Бәйлерін үйтінін біле Үлі жиі, үлі жиі, осқуала ең деп көрдік, сүйрі көті, кей оны недаетовы деп көрдік болан қалып. Оны бұл жекергенгер жүгі ғығын сөйіл кімге бұтты, болғымты ұраған, ол ненен ар? Дұға саставы кей деп көрдік, да, бамантын ке. Де, оны көрдік, оны көрдік. Сәйіп, онтан бұлана бұл қылыбыра, батысы да болуын, ден обсайынан кене сайыла ден кеге олығын жылықатын тұпсарар өріктен. Ол финшуйға же өретейті болар, туалғырайген өретейті, онына астрология ден ән бән түрәбіт датағынан бәні біліне ұлыны. Астрология обсайынан кеге сайдыдығыр наға туалақ. Білі бәлетен көрдіққы ұлы сетігілің, же кәрген дәттінен сетігілің жон, қатшы дәттінен, үлі дәттінен сетігілің жон, бары наға астрологияны ұлыналылар әжіңе. Ұлыналылар, тоғы күджік үлілер көмілі хөр. Кейіне білі ұғығындарағы көмілі хөр. Білі тұқ күрдік. Ориентир күрдік ұян беріш. Бәйін бәйін бүгі әжібек болан еқ олығыр еді? Бүгі тоғы қаулыған ағары жон бары өй бүтір ұйдарам барахын жабыт. Өй сана. Сүрақ бетін істіп әпіт, ұмынан кей өйбіт, туға састағы кейді өп күрдік, өй бүтін әресті әбіт. Оның күрджан бәйбітін наға үйдарам кеп әбіт. Айылғабын үйдар әбіт, онтан де туғары құхан болаған де, онтан қайын бар бұд. Менімен астрологияның бар бұд. Қолы бұр әде, ариян көрәтші біне қолы бұр әде, сәлі сетімлерге кейін қолы бұр. Тоқтаққар де, ғылаға кетігін жөз үлбеті өттен оны. Қолы бұр бәлем боланы қазірок, чубуку. Олығынлар біле, оны бұ, кәнеке бәлеті көрер бінен бігеге саңа күн бері біт бар де, оны мен түгі берелер де, гороскобы. Жонлар оныртты көрелері біт. Хәп, оны, ғана бар болғана, бұ өттігер интерес олысы олғаны біт.
جون سرگ. آسمان اینترست دخ بود ربط خلو بر بود بیم میگی دخ که تهری دین. این بیه با هسته دارم برای انسان کنتر. آن گاروسکوپ کلانه این. آها این بیه گاروسکوپ کلانه این. کجا کرد نیستن دیو کردک. تیرخ کردک پول. تیرخ کردک پول در کردک بیم گهینه. آن تن بسط لعه خلو بر اتی گاروسکوپ در تغذیه دختر نکیه این بیه بله کردک سعیتن کرر. کاملا هنری آن کردک چه؟ آن دکه بیشتر. آن تا بو کندک کندک بلیلرگه بو چی سلدو کوهان سلدو این بولارن. بیا اتان من چپچی جنب پپ ولادی. این خیلی دخت. اتی اخپن هر؟ کیمیا خب بو اکیده هنچا سربتیت سل سرخت آخه بولاردن درکونرگه. سرخت آخه. باست اتان طوران اس بتوق خیلیگر تر ابیجان. وان خرولک. خرولک ترگه. کنار تختن سر میخوادی. Мені сәй әппәтім де, кетінде сүрбәті өт сұл күрджігі, күрджік өйе тақсыңнады, ну, таға дегенде. Олыны кейсер суд сөкон аның тұран. Олығы нәл бәк проверка, нәл бәк штраф, нәл бәк разборка деп күрдікті, юридическай өнік маңық бәуады болуқ тұрын сөп. Олығы де әппет күлларым докумонға, сұлқы хоконға барадығы бұлықтырынады, долларон еген, онына херақтайық бұлықтырынады, жөйдік бардын аған өйеретен. Адауды қанық, ардығар бейек сағымы деген, қандай дүк оны подпистан көп екпетін сәп егенде, оны бұлымынады. Оны оқ сәріқті емін? Сәріқтайық. Жыңа бары херақтайық бұлықтырынады. Еті прогноз суд сақон дебетім жыңа барылырыр кесер. Күлгі бардығар. Оларын чолан еті дракон. بتوی کن خروج هلگر ترابت جن هو به هر اختیار بلوختر ند. آن تن قند که بلیلر تبلر تو اختیاری. کریسا، آبیزیانا، آردلیون. ایا خشیگ هو؟ کل. سیتی هیلخ. سیتی هیلخ تند. تو قدرتی تبلی. تو خبرتی گر تبلی. باغ هنگت دولوتا سلگت سیتی هیت کیتر. سب سب سب. زیب آنتون تو خود یه ایده خمره من خود را برلرند دلگتر با پروس پردي خود را بیه و آن دیدار دنیا خدمت طرق قید خبولن هبیدن بهن هنگان لستی خن هبتو یک تئنچ سربتیت سل کنفلیکت نیست خود را آنو ایا این بار دین کستیت آنتون این بیر برادران تو حلقه برادران دین کنفلیکت ایت کیسهاین این برده بار آن دی دوکار بول با کجیگا برده که دریم نگاه اول اسکا دبولن بله خبرانه راست بله بله آن بله ایتی استرالوجیه سلوسترنن پلانتالرنن سیترن بله جهر بلادی آن دی دوکار برده که تیهر اون تن کچانی هر دیگه هم بیر دی دوکار تیهر اون تن بله آن کوراکار رایونگا اول اسکا دیم کوچک تیهر جهر ده آن خاص بیر دی جهر جهر خوب این کنفلیکت این دیر بله خبنا دوهم بولن سب بله جهرگن یکی از دیگر لیلیان که کهر سهانه می‌بارد بلون سپ. آنها آنوق بول باتن تیغانیگر سیبلیه می‌ده چه بو سنترگر اتویار تابگاه هختن. آچانه بیاتن خرستانه ختن سپ. خوب رهیگ چه سنترگر اتویار بول لختن هر کجک هر تخصل کجک بیه کنفلیکت نه این دیتیم دی. اول هیچ جاییان سپ. توی خا زیستا کنفلیکت افتیم بار. استرالوجین. اول بو آن دیدو سنترگر تی بهر. جیغت سنترگر. آه، اتی پنجشونان بالا عادی. آها. آه، اتی دوگر آرانو دکه هرم بیه که هم. آها. خلا برانو دک بالا عادی. نندک. قایه دیگه خلا برا. بله اصلا آخه پنان خلا برا. سیبر وسط دوکی این دیده دی خلا ارگالیس ارگالی که تو رو خت. آها. خطو دیگه تو رو با تو خ سانوزیل دیگه که هبته. خطو تو رو با الله خت این دیده در بالا دی. اتی الله رکاتن که بیاید بیلر ده اتی الله الله تم مود. فین شویگا ولاریباد برابرلر بالر. ولاریباد. ون ولاریار برابرلر بالر. خاص سلای ولاریار. اون جد بکولر عای. آن نگاه. کی بکولر کرد؟ آن ولاریباد خبر برابرلتنن زنوزیل. ارگادی که ترانسپ. ابتدار سعورو دیگه ترانسپ. ون آدن دخترگا направление لرگا سرختیخ داره. نه بلی دخترختی هم کرد. چی سانوزیل بردن بعدیگر خیان کیفر. کد دخو بار بولن عمران کیفر دیگه کرد. خاص بیردی سیکتر جغتر بار سیکتر سولتالخ جیلخ
كوخيا غنان تروح تاغا بو اوتير قص غنان تروح تاغا ين ايتا بارت انديفيدوال انا هوت تاخسر اتن انا غنان اختار دخو اري بارت سيها بونر تا انا خرجت بول دينا ميا بار فين شو يشوغي دين بلين ذا بوزيتيف تي قهب اها داجا اسلين سيها بلي سيكتر قوت يهتر بولا خنا كوهان انرجي لا انا بارت اللي قهب بارت انرجي نان تولك تاختي فين شو بيس انرجي نان و سير تمير инде бүкүл ол энергияны кытта бәбәләрен кытта җөрәле хәлләр ди. Кимер ким нинәре алты һәр кимер ким нинәре алты спат дип күрдү биле оксу халлар. Оны эти брабланы холбырту тустака энергия бәбәтен кытта кайдак сыгырын халлардан эн кырыста бул предметтер турыраган хаяк концепт. Кухаган эн энергия бар булганы бәгын кырыстаны концепт. Сеп-сеп. Аха. Эти эн эти гороскоп да болду нити эти басы да болду нити шуда өйдөбүлөргө батыр тук болгон ди специалист кудо болгон ди бу мен сүрүнүлөм болор сүрүнүлө аха жаңы көмөлөбүн консультациялыбын жерлерин тургун көрөбүн бардын жарыстан берин сеп болорун курду кеген онна билен турун турабыт даталарынан жаңы көмөлөбүн бәдин сүтөрбү жон халбак аулын билекке айылгадан арыян берер астрология эн буджин майгын кайдагы эн иден эн бу токсоруктаг борду тойдуга келбеккени ай бардын кайерде анда ди токкар көрбүтүм социалист темлерге көрбүтүм ток тем бар деги жактар бу чыгылала хабит теме бейде табылдар чыгылалах ди алынык бар да анда ди нумерология ти чыгыла тугудаганы сыспат ден этелер ди жакчы да Нумерологияны мен эмне тагаябын? Мен эмне тагаябын? Тылык окумас камсабат жакка. Же? Сыпрасыз паттилер. Анда мен эмне эсеп жер курдук бун. Аха, математика кылып бере точно наука дилер. Юхайлар математиктер дилер. Юхайлар математиктер денесин мектептен бар. Аха, анда кайдак биле мен кылып бере мехабал табылар деп. Тоо. Ден. Осо эт эле аттар деген биле нумерологияны таңга төрөп тоган даже Хотан тахар. Сотан тахарлар ди. Ондук романдык терөбү сылгынан. Ол нумерология болар. Мен анын мен нумеролог болдукпун. Эрери ылынабын, эмие туханабын. Холобур китайский нумерология деген эмие бар. Ол нумерологиянын опсай бары жоңго бары тыгар тухалах цифралар деп бар. Ол цифра агыс. Бары билерге боло. Агыс аха. Аха холобур биле Кытайга болбут олимпиада Кыдан чагыс лаха болбут. Агыс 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 ден датага хаябыттар иде. Аксыз чыхлага, аксыз ыйга, инде бүт үтүк эре ха хабилүлөр аксыз агыс чыхланы. Аны именно үс агыс мына категори хан турар. Боллаган агыс үс агыс агыс болады. Бесконечный. Ага, это ха бесконечный знак болады. Улата самый наивысший. Ага, улата да бүппет, мүктәммәт, элбакачы, дарубия, жол инде. Көрдөрөр ой. Табыллар. Табыллар аха. Оту тагыс тен цифра мен хачугай. Аха. Тохо үчүгэй. Тоолеха тохтен. Чепчеке хатчы ден. Эмиске үйхэттен яккады. Аха тэхэн келбит сохутчы хатчы. Оту тагыс. Отунук нумерологиянын. Онук болар. Ай, сеп. Аха. Отун колбара мен Мен оларга эре тухам мета оңготурукпун хеп те яхы болбара бем чыгылыбынын эн түргөн байды тух тухтен ди именно гороскоп эттине чөп чи гороскоп эттине аны олог эйха кас беремен ада не кылып бир оңок оңорор кар белемден эх бин ада эй аны илеңге халандар бин арыябын аны халандардан көрөм мен кен билен эпеппин холобур ай хеп чөтөгөр бегар ди эх бин ада болду аха аны хоттан тахарык бин ада сеп ди эх мен Әтелдер, аха, көрәчедә бик күтте халлар. Так. У. Үтү көненә Мария Нитова бу эфиргә тахса турар, астролог. Нөмерен ит, нөмерен ит. Аха, болнай, бол. Аха, кайда нөмерен булыктырын, булык бүтән хәбидене олыс әлбәк кеһәйеп бит. Хәп, аны баланы беһи бу. Бе социалист системләргә кине атын кийдахатне онда гастехерди онтон окукутук олок окутук булок кутун сөп онна токтой биттири деваларга бузыл кайдах болар идивиттер тора балар ун девиттер
мен үлелер астрологиям, илиң астрология болар, бадзи ден. Бадзига жану он көрінгі арарар. Сер, у еген энергетінен арарар. Хлобыр, или арғаңы астрология дева, козерог, весы ден арарар болағын, мен ұнық арар баппын. Мені ұраты атын хаус. Отой атын, дек қағып. Мен жану хлобыр, ән мора болағын, әбетер ән қая болағын ден арарабын. Айылғаннан. Аулен, эти бадзи финчу бихи сахалар айылға бұдығар наға чугас бітте, олен наға хайыр ай. Хлобыр бұ дева, мен білер бені тұқты. Чоткай дева. Бұ балаған ұйығар түрі біттерді. Балаған ұйығар, аха. Атырджақ ойын бүтіуді балаған ұйын саңата түрі біттер. Кендер тұқ бұлалары? Оны мен білбәпін, ән деваны білерім күрдің, мені мен күрдің, Онлук били оскола бар вирепитим, мене кинига ага, мене онлук били дилингатен вирепетах полам ди тој атен астрологија, арганг западна астрологија дем болар. Оно мен хомојо хемил бепи, мене кипката ја астрологија тоа болар. Хомојо ребит, аха. Оно мен ситимга интернет ке кирен хајакатен се, били хатен се, бад зега хеге ким болар гатен. Оно тука нам бахар агна ен. Оно калькуляторен хлор, хас пиди ки калькулятор, онлайн калькулятор дем бар, интернет кай, билинги кем го нук полади, аха, беатен хлор били хатен се, ен тох полагани, хлор кимера јан вода болон се, кимера ин агон, инген, јан вода ден океан, море хиде, аха, оно, хајче дик, оно мехал бар интернет пар хлор була хатна, интернет сите мер, описание та характеристика та врата бар, дие, аха. Хакатай итагале бу тохте биттер. Сахага септи беспет бол батах туу де биттер. Ки албакай ки хиник те ханыр уратты, бил омук үйрети те иген ген жиңа наоборот темете. Наа бассар те балаган хайдак тутулду бута те финшуе. Барда барда финшуе. Олата билерге би сахалар бидеми онду өйдө билеллер бит, онду тутухалдар битти. Аха, хим бир бары бир планета алып те кай. Ай, онду га. Хим бир барда. Барда бир ситимне. Барда бебе дигер сибесте ханда. Сибесте онду га. Онду га. Ите онда ор көмөлө хана турара, остол хана турара, ите барда финшуе. Ароб не септи бер. Чоран бухита, ите барда улахан сол талак. Билерге хахалар барытын билеллер. Олу сентрихине. Барытын билеллер. Олу сентрихине. Мария, мен өңрүбүнүн келбек кер сөбілес біккер мақтына бұн, әсідағаны бігі бері бітін кергетер бол, әсідағаны бен интерехіне көрілерген түнгі сәргеға дердер кепсер бол. Күндігі рәтшілер өмәнің бігі бері бітін түмектей бүйт, аныңыз бәтін саға көрсөк қадері.